Dalej wy, z najcięższym duchem, którzy do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem, ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierć woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wyrywać się nie zdoła. Jeśli karę taką srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielne jamy, które jesteście tak blisko, was wzywamy, zaklinamy przez żywioł wasz, przez ognisko. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Hej, kruki sławy orlice, o wy przeklęte żarłoki, puśćcie mnie tu po kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Wszelki róg, jakaż potwora, widzicie tego upiora? Dzieci, nie znacie mnie? Dzieci! Są harmonie. Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie. Ja nie poszli, pan wasz. Dzieci. Wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, by ciężka ręka boska. Jestem w złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Kiedy noc ziemią garnie, tam idę, szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywo tłumaczy, a nie znajdę błędną końc. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić racz? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz męką końca. Szarpie to żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz żarłoczne. A czegoś potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzeba, żeby się dostać do nieba? Do nieba? Luźni zdane mnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się ta dusza wywlekła. Stokroć wolę iść do piekła, wszystkie męki zniosę zdarnie. Wolę jęczyć w piekle nadnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciesza, pamiątki dawnej szkarady. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną uczyć duszę, nim kto z was poddani moi pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie, ach, gdyby mała młody miarka. Ach, gdybyście mi podali choćby dwa pszenicy ziarna. Darmo wszedle, darmo płacze. My to czarnym korowodem sowy, kruki, puchate. Niech tyś pan posłogi twoje, któreś ty pomożył głodem. Zjemy pokorny, wypijemy.
napoje. Hej, sobie, puchacze, kruki, szponami, żywymi dziełmy, szamfory i jadna sztuki. Chociaż byś trzymał już gębie i kamiasz pole za głębie, dostanę aż do latrawy. Nie znałeś litości, panie. Hej, sobie, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciała na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Pan będzie się. Przypomnę. Co za parawan? Mówię, parawan już weszli. Nie ma tam coś. Parawanu. No. Poradzimy sobie. Nie sn. O, nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nie miałem nic w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu. Dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które... Co? Które na wspólną wygodę Bóg dał, jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła. Trzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła. Przywiązano mnie do sochy. Zbito 10 pęków łozy. Każdą kość, jak skłosa żyto, jak od suchych strąków grochy. Od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Hej, sobie puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu. A pomnisz, lep wkrótce ją samą, pośród najdęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Pana, wołałam z łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dworu. Matka, chodźcie. Leży pod przy piersiach maleńkie dzieci. Panie, daj nam za pomocę, bo dalej już też nie mogę. Lecz ty, pani bez ducha, hulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś cicha. Któż tam gościo trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę! Tryha! Posłuchał hajduk niecnota. Za włosy wybluchł za wrota. Wepchnął dziecięciem do śniegu. Zbita i przeziębła srozem, nie mogąc znaleźć noclegu. Zamarzła z dziecięciem przy drodze. Nie znałeś litości, panie. Hej, sobie, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie ma dla mnie rady. Różno podajesz talerze, co dasz,
Ptastwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie działa. Tak. Muszę dręczyć się w sprawiedliwe rządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, ten człowiek nic nie pobłoży. Tak, tak. Musisz dręczyć się bieg biegiem. Sprawiedliwe rządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, ten człowiek nic nie pomoże. Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz, a kysz! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie miałeś jadła napoju.